am y seffa chi. Yn braf iawn. Al cyfarfod yn gilydd, sy'n fi gwell gallu fod yn gwneud nawr yn dod o flaen yr arglwydd sydd wedi bod mor drygarog eto ni. Yn achub ni. Ac yn rhoi bywyd newydd i ni. A mae'n fraint i ni cael dod yn hyd fel i bobl yw addoli fe heno. Yn gwneud Emyr yn arwen ni. Ni'n gweddio bydd Duw yn bendithio Emyr ac yn ei ddefnyddio fe. Ac yn bendithio ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd heno. Mae nifer o goeddiadau yn fyr yn anffodus dim paned ar ôl yr Oedfa gan bod rhywle Covid wedi newid. Gobeithio bydd hynny yn newid eto cyn bod hir. Ac yna, cofiwch bod cwrdd gweddi nos Fawrth, dyn ni ddim yn cyfarfod fan hyn am y tro, ond bydd y cyfarfod dal ar Zoom am 7:45. Byddai'n braf iawn gymaint sy'n bosib i gasglu i weddio ar Zoom nos Fawrth am 7:45. Bydd coordinodau i fod sydd nesaf, ond eto'n anffodus yn gohirio hwnna. Bwriad yw gynnal bythefnos i Sadwrn y lle, sef y 9 o fis Ionawr, Sadwrn ola mis Ionawr, felly cofiwch am hynny. Ac yna cofiwch hefyd am Helen a Menna a Taylor Gibbons, mae'r angladd bore di Mawrth am 11 fan hyn, ond mae trwy wahoddiad yn unig, felly os mae niferoedd yn gorfod yn gyfyngedig os chi heb gael wahoddiad, yna mae Helen yn gofyn i ni beidio dod yma, ond be fydd y gwasanaeth i gael i wylio ar-lein nes ymlaen y diwrnod neu'r diwrnod wedyn. Mae'n cofyn iawn am Helen a'r teulu wrth ar gyfer angladd Nowel dydd Mawrth. Gyda ysdi wedyn, bydd Emyr yn arwen ni dydd Sul nesaf yn bore'r 10 ac yn hwyr am 5. Dyna'r cyfriadau, rydyn ni droed yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd fewn ni yn dymuno tywelu nawr ger dyfrondi wrth ni ystyried yr hyn yn ni'n ei wneud. Arglwydd yn ymwybodol mae'n nid peth bach yw dod wrth flaen di addoli di. Ti y Duw mawr. Y Duw sydd wedi creu pob peth ac yn cynnal pob peth trwy dair di. Y Duw cyfiawn, y Duw sanctaidd, y Duw holl ymwybodol, y Duw doeth. Yn diolch hefyd bod ni'n gallu dweud bod ti'n dduw grasol, yn dduw trigarog, yn dduw sydd yn agos at y bobl. Ac o dduw ni'n gweddio heno, yn fydd ni'n agosau ato ni. Byddwn ni yn gwybod trwy waith yr ysbryd bod ti yn siarad y bob un o'n ni yn uniongyrchol. Mae'n ymwybodol bod ti yn nabod ni yn well neu nabod yn hunain. A bod ti'n barod wedi paratoi gair ar ein cyfer ni hyn. Ac arglwydd fi'n gweddio, byddwn ni'n ymwybodol gair di hefyd i ni fel eglwys, fel un corff. A'n gweddio, i hynny di yn bendithio ni. O Dduw, ni'n gwybod yma ti wrth dy fodd yn bendithio dy bobl. Arglwydd ni'n tymlo'n aml bod ni'n desbryd am dyfendith ti. Ac arglwydd ni'n dod felly yn cynnig dim byd, ond yr arglwydd Iesu Grist. A'n gofyn am drwygaredd di. Ac ydi arllwys allan, yr ysbryd lan, yn ei clonu ni. Wrth ni'n daddoli di. A bod ni'n cael blas o hyd yn oed o'r pethau sydd gyda ti wedi paratoi ni yn y nefoedd rhyw ddydd. A bod ni yn mawrygu Duw. Arglwydd trigyrhardd ni. Mae fe ni bod bai yn derbyn a bendithiau'r y bobl a gogyneddau enw di hi mwyn enw Crist. Amen. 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 Diolch Rodri.
Os gai jyst ychwanegu un gyhoeddiad bach arall, sori. Ar ddiwedd yr oedfa, bydde fe'n help os oedd na jyst ambell un o ddim mewn bris mawr i fynd adre ac yn y blaen. Fe bai jyst cwpl o bobl gallu aros i helpu twtio chydig bach yn y capel, falle bydd eisiau jyst bach o hwfro neu tseco bod pob dim mewn lle, falle symud ambell i beth jyst i wneud e'n barod ar gyfer yr angladd dimarth, bod hwnna'n help. Diolch i chi. Wel, gadewch i ni ganu gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ganu Emyr 680 yn y llyfr Emynau. Mae'n emyn, fel newch chi weld, sy'n addas iawn i'n testyn ni heno. Mae'n emyn addas iawn mewn wythnos lle fod yn ein claddu un o saint yr arglwydd. Welen dyfod ar y cwmwl. Mawr yw'r enw sydd o nawr. Ar ei fraich ac ar ei forddwyd sgrifennwyd ef i lawr. Halleluia, halleluia. Groeso, groeso, addfwyn oen. Mil o filoedd, myrdd myrddiannau, o gwmpeini hardd ei gwydd. Welaf draw yn codi fyny, yw gyfarfod ef o'r bedd. Darfu galaf, dyma iachawdwriaeth lawr. Nid oes yno gofio beiau, dim ond llawn faddeuant rad. Poenau'r groes, a grym y cariad, a'r rhinweddau maeth y gwaed. Darfu tristwch, daeth llawenydd yn ei le. Ond o'n i sefyll i ganu.
heno yma at lyfr Daniel. Ni'n mynd i barhau yn y gyfres, wnaethon ni ddechrau cyn Nadolig. Ni wedi cyrraedd Daniel pennod 7. Ac os ych chi wedi bod gyda ni yn ystod y gyfres yma, fe ddylsych chi sylwi ar shift. Mae yna newid yn digwydd wrth i ni gyrraedd Daniel pennod 7. Mae'r 6 bennod gyntaf o lyfr Daniel, maen nhw'n rhedeg yn gronolegol, ac yn bennaf, maen nhw'n benodau hanesyddol. Hynny yw narratif, stori, beth ddigwyddodd yn ei drefn. Wrth gwrs, ni wedi gweld pethau fel breuddwydion ac yn y blaen yn rhan o hynny, ond narratif mae hynny wedi bod yn bennaf. Ym pennod 7 ymlaen, mae yna newid yn digwydd. Yn gyntaf i ni'n mynd nôl mewn amser chydig bach i gyfnod blaenorol, fan hyn, nawr cyfnod y brenin Belsasar. Ond hefyd mae yna newid yn yr arddull. Ac yn bennaf, ddim yn llwyr, ond yn bennaf, mae gweddill y llyfr o hyn allan yn cymryd ffurf arddull apocalyptaidd. Nawr, dyna ddim yn air ni'n defnyddio lot o ddydd i ddydd, ond arddull yw hwn sydd yn cyfleu datguddiad. I ni'n cael yn y penodau olaf yma lot o ddatguddiadau neu gweledigaethau. Mae Duw yn dangos pethau i Daniel am y dyfodol. Nawr ddim just gweledigaethau sydd ma, a bethau eraill fel Daniel yn gweddio ac yn y blaen, ond yn bennaf dyna ni'n mynd i weld. O hyn allan, mae yna lot o weledigaethau. Duw yn datguddio pethau i Daniel. Pethau am y dyfodol y peth, pethau am y dyfodol cymharol agos. Ac fel na ni weld, un o'r pethau sy'n nodweddu'r arddull yma, yr arddull apocalyptaidd, yw symbolau, darluniau, delweddau, rhywbeth sydd yn cynrychioli rhywbeth arall. Ac fel fi'n siŵr ddaw yn amlwg, a fel gallwch chi ddychmygu, pan i chi'n dod at darnau fel hyn, gweledigaethau, darluniau, symbolau, mae yna lot fawr o anghytuno. Beth mae hwn yn cynrychioli, symbol o beth yw hwn. A mae yna bentyrau o lyfrau wedi ysgrifennu ar y penodau yma, yn trial gweithio allan be mae'r pethau yma'n cynrychioli. Nawr, yn gyffredinol, o wythnos i wythnos, i fi mynd i drio jyst cadw pethau mor syml ag y gallai. Mae yna lot o ryw fanylion, pethau ymylol gallen ni fynd ar ôl am y llyfrau di ben draw yma'n mynd ar ôl y pethau hynna. Ni ddim mynd i wneud hyn. Os chi eisiau trafod nhw'n ymhellach, bydd ni wrth y modd. Os chi eisiau mynd i ddarllen ymhellach, allai bwyntio chi at wahanol cyfrolau. Ond o sil i sil, ni'n mynd i just trio mynd at y pethau clir, y pethau canolog sy'n cael ei datguddio i ni. Reit, digon gen i am nawr, gadewch i ni ddarllen gair Duw. Daniel pennod 7. Yn y flwyddyn gyntaf i Belsasar, brenin Babylon, y cafodd Daniel freuddwyd a gweledigaethau tra oedd yn gorwedd ar ei wely. Ysgrifennodd Daniel y freuddwyd, a dyma sylwedd yr hanes a adroddodd. Yn fy ngweledigaeth yn y nos, gwelais 4 gwynt y nefoedd yn corddi'r môr mawr, a 4 bwystfil anferth yn codi o'r môr, pob un yn wahanol i'w gilydd. Roedd y cyntaf fel llew, a chanddo adenydd erydd. A thra oedd yn edrych, rhwygwyd ei adenydd, a chodwyd ef oddi ar y ddaear, a'i osod ar ei draed fel bod dynol. A rhoddwyd meddwl dynol iddo. Yna gwelais fwystfil arall, yr ail, yn debyg i arth. Roedd yn hanner codi ar un ochr, ac roedd 2 asen yn ei safn rhwng ei ddannedd. A dwedwyd wrtho, cyfod, bwyta lawer o gig.
Wedyn, a mae'n dal i edrych, gwelais un arall, tebyg i lepart, a phedair adain aderyn ar ei gefn. Ac roedd gan y bwystfil 4 pen, a rhoddwyd arglwyddiaeth iddo. Yna, tra oedd yn edrych ar weledigaethau'r nos, gwelais 4 bwystfil. Un arswydus, ac erchyll, a chrif eithriadol, a chanddo ddanedd mawr o haearn. Roedd yn bwyta ac yn malu ac yn sathru'r gweddill dan ei draed. Roedd hwn yn wahanol i'r holl bwystfilod eraill oedd o'i flaen, ac roedd ganddo 10 o gyrn. Fel roedden nhw'n sylwi ar y cyrn, gwelais gorn arall, un bychan, yn codi o'i misg. A thynwyd 3 o'r cyrn cyntaf o'i graidd i wneud lle iddo, ac yn y corn yma gwelais lygaid fel llygaid dynol, a cheg yn treithi balchder. Fel yr oedd yn edrych, gosodwyd y gorseddau yn ei lle, ac eisteddodd hen ddihennydd. Roedd ei wisg cynwyned ar eira, gwallt ei ben fel gwlan pur. Roedd ei orsedd yn fflamau o dan, a'i holwynion yn dan crasboeth. Roedd afon danllyd yn llifo allan o'i flaen. Roedd 1000 o filoedd yn ei wasanaethu, a merydd o furddiannau'n sefyll ger ei fron. Eisteddodd y llys ac agorwyd y llyfrau. Oherwydd sŵn geiriau balch y corn, daliais i edrych, ac fel roedden yn gwneud hynny, lladdwyd y bwystfil a dinistrio ei gorff a'i daflu i ganol y tân. Collodd y bwystfilod eraill eu harglwyddiaeth, ond cawsant fyw am gyfnod a thymo. Ac fel yr oedden yn edrych ar weledigaethau'r nos, gwelais un, fel mab dyn, yn dyfod ar gymylau'r nef. A daeth at yr hen ddihennydd a chael ei gyflwyno iddo. Rhoddwyd iddo arglwyddiaeth a gogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. Y mae ei arglwyddiaeth yn dragwyddol a digyfnewid, a'i frenhiniaeth yn un na ddinistrir. Yr oeddwn i, Daniel, wedi fy nghynhyrfu'n fawr, a brawychwyd fi gan fy ngweledigaethau. Eithim at un o'r rhai oedd yn sefyll yn ymyl, a gofynnais iddo beth oedd ystyr hyn i gyd. Atebodd yntai, a roed ehongliad o'r cyfan i mi. 4 brenin yn codi o'r ddeiar yw'r 4 bwystfil. Ond bydd saint y goruchaf yn derbyn y frenhiniaeth ac yn ei meddiannu'n oesoedd. Yna, dymunais wybod ystyr y 4 bwystfil, a oedd yn wahanol i'r lleill i gyd, yn arswydus iawn ac am ddannedd o haearn a chrafangau o bres, yn bwyta ac yn malu ac yn sathru'r gweddill dan ei draed. A hefyd ystyr y 10 corn ar ei ben, a'r corn arall a gododd, a 3 yn syrthio i flaen. Y corn ac iddo lygaid a cheg yn treithi balchder ac yn gwneud mwy o ymffrost na'r lleill. Dyma'r corn a welais yn rhyfela yn erbyn y saint, ac yn ei trechu hyd nes i'r hen ddihennydd ddyfod a dyfarnu o blaid saint y goruchaf ac i'r saint feddiannu'r deyrnas. Dyma'i ateb, 4 frenhiniaeth ar y ddeiar yw'r 4 bwystfil. Bydd hi'n wahanol i'r holl brenhiniaethau eraill,
Bydd yn ysu'r holl ddaear ac yn ei sathru a'i malu. Saif y 10 corn dros 10 brenin a fydd yn codi. Daw un arall ar ei hôl, yn wahanol i'r lleill, ac yn darostwng 3 brenin. Bydd yn herio'r goruchaf, ac yn llethu saint y goruchaf, ac yn cynllunio i newid y gwyliau a'r gyfraith, a chaiff awdurdod drostynt am dymor a thymhorau a hanner tymor. Yna bydd y llys yn eistedd, a dygir ymaith ei arglwyddiaeth yw distrywio a'i difetha'n llwyr. A rhoddir y frenhiniaeth a'r arglwyddiaeth a gogoniant pob brenhiniaeth dan y nef i bobl saint y goruchaf. Brenhiniaeth dragwyddol fydd ei brenhiniaeth hwy, a bydd pob teyrnas yn ei gwasanaethu ac yn ei fyddhau iddynt. Dyma ddiwedd yr hanes. Roeddwn i, Daniel, wedi fy nghynhyrfu yn fawr ac yn welw, ond cedrais y pethau hyn i mi fy hun. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd canio'n atodiad ni. Canu un o emynau, Uncle Noel. Bwriad yw i ganu hon yn yr angladd ddydd Mawrth. Bydd 47 yn yr atodiad. Bennill ola dweud hyn, pwy yw hwn sydd ar y cwmwl? Tebyg yw i fab y dyn. Tyrfa fawr sy'n ei groesawu ac mae pawb yn plygu glin. Dyma Iesu. Rhydd yr orsedd nawr yw dad. O gyda ni sefyll i ganu, dyn gilydd.
Gyda'ch ni weddiad yn gilydd. O arglwydd undyw. Dros yr wythnosau diwethaf, ni wedi cael yn atgoffa cymaint o weithiau o'r reality, y ryfeddol yna. Oedd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist, i fod yn dduw ac yn ddyn. Yn dduw, nerthol, yn arglwydd, grymus, yn frenin, pwerus, ac eto wedi dod fel babi, gwan a diamadferth. Ac arglwydd ni'n cael yn atgoffa o'r un wirionedd rhyfeddol yna, wrth i ni ddarllen ac wrth i ni ganu a chlywed y term yma, mab y dyn. Ni'n cael atgoffa o yr arglwydd Iesu yn cyfeirio at ei hun fel mab y dyn. Ar un llaw yn cydnabod mai dyn oedd e, person, cig a gwaed, fel ni, yn debyg i ni ym mhob ffordd, heblaw fod e'n ddibechod a arglwydd ni'n diolch i ti am hyn. Yn diolch fod yr arglwydd Iesu Grist yn gyfarwydd a beth yw hi fod yn berson yn y byd yma, fod e'n gallu cydymdeimlo gyda ni, bod e wedi unieithu ei hun gyda ni. Ond Dad, ni'n gweld fan hyn hefyd fod y term yma'r teitl yma, mab y dyn, nid yn unig yn dangos i ni ei ddyndod a ei ddynoliaeth, ond yn dangos hefyd i ei fawredd a'i fawrhydu. Wrth i Iesu ddweud mae fe yw mab y dyn. Roedd e'n hawlio iddo fe ei hun yr weledigaeth yma, cafodd Daniel, yr hyn nes di ddatguddio i Daniel ac i dy bobl di canrifoedd ynghynt, y byddwn un fel mab di. Byddai'n cael nesau at y ti o Dad, ac yn dderbyniol yn dolwg ac yn teyrnasu am dragwyddoldeb ac yn sathru pob drygioni o dan ei draed. O, ni'n diolch mae dyma yw ein harglwydd ni, dyma yw ein brenin ni. Yr arglwydd Iesu, mab y dyn. Diolch i fod e'n teyrnasu nawr. Diolch fod y foment hon ar yr orsedd, fod yn barhaol, yn cyflwyno i fywyd a'i gyfiawnder ar ein rhan ni ac yn eiriol trosto ni. Arglwydd, i ni ddim yn gweddio dros ein hunan fel y dylswn ni arglwydd.
Ni'n sicr ddim yn gweddio dros eraill fel y dylswn ni. I ni ddim yn gweddio dros y bobl o'n cwmpas ni a'n byd ni fel y dylswn ni, a ni'n diolch felly bod yna un sydd wastad yn eiriol dros ei bobl. O Arglwydd, diolch i ti am hyn. Diolch i fod ein dyfodol ni, ein bywyd tragwyddol ni yn ddiogel, yn sicr ynddo fe. Arglwydd, beth bynnag adda, beth bynnag sydd mewn stor ar ein cyfer ni yn ystod y flwyddyn nesaf yma. O, ni'n diolch ein bod ni yn barod wedi cael cipolwg o'r hyn sydd i ddod. Cipolwg fel petai o ddiwedd y stori. Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Ac Arglwydd, ni'n gofyn nawr y bydd y rhan yma o dy air di fod na bethau tyrus a chymleth a bethau falle i ni ddim yn gallu bod yn hollol siŵr am eu hystyr nhw, ac eto mae'r gwirionedd sylfaenol yma yn glir. Ti di datguddio'r pethau yma i ni, fel dy bobl di, mwyn i ni fod yn hyderus yn o ti, a cael ein cysuro gennau ti. O Arglwydd, a wneud i felly siarad â ni trwy y rhan yma o dy air di, os gweli di fod yn dda. Dad, i ni yn cyflwyno y flwyddyn nesaf yma i ti, ac Arglwydd fel ddwedon ni bore yma, i ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Ac a felly Arglwydd, ni'n dod yn osyngedig, ni'n ymddiried yn dy gynllun di, dy ewyllus di, ni'n gofyn am dy ysbryd glân di, i'n llenwi ni a'n nerthu ni, i ni'n gofyn ei di'n cadw ni a'n cynnal ni fel dy bobl, i ni'n gofyn ei di roi'r dyheuad yna yno ni i dyfu mewn sancteiddrwydd, i ni'n gofyn ei di ein llenwi ni fel eglwys a baich dros y colledig, i ni'n gofyn arna ti symud Arglwydd. Os gweli di fod yn dda. Lle bynnag ti'n ein arwain ni, siwr bynnag i ti am ein defnyddio ni eleni. O Arglwydd, gweithio'n rymus. A hynny mwyn dy enw mawr di dy hun. O Dad, felly, i ni'n cyflwyno'n hunan i ti yn awr. Yn gofyn arna ti i'n derbyn i nid yn ein enw na'n heiddiant ni'n hunan, ond yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni emyr arall cyn bod ni'n troi at air Duw, ni'n mynd i ganu rhif 28 yn y llyfr yma. Pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. O rheinio i ras, ni fedraf. Mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad, a'i holl drysoren llawn, di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganid yn gilydd.
Mewn bywyd, mae cael y persbectif cywir yn holl bwysig yn dydi. Mae'n ymadrodd yn does yn Saesneg, making a mountain out of a molehill. Ac wrth gwrs, y ffordd i wneud mynydd allan o molehill yw i fynd yn rhy agos ato fe. Achos os ych chi yn rhy agos at yr pentwr bach yna o bridd, mae'n llenwych golwch chi yn dydyn, a'r cwbl i chi yn ei weld, ac o'r persbectif yna, mae'n edrych fel mynydd mawr nes bod chi yn cymryd cam yn ôl. Cymryd 2 cam yn ôl. Cymryd 5 cam yn ôl, chi prin yn ei weld e. Hynny, mae persbectif yn newid y ffordd i chi'n gweld y byd, yn gweld eich bywyd chi, yn gweld popeth. Ac fel Cristnogion, mae angen i ni wastad i gadw y persbectif cywir ar bethau. Oedd angen i Daniel fan hyn i gadw persbectif. Os chi'n cofio nôl i'r penodau cyntaf yna, a beth welon ni, oedd Daniel di byw trwy cyfnod eitha calonogol, oedd na dreialon ac oedd na beryglon, pan oedd e'n ymwneud gyda'r brenin Nebuchadnezzar dros y blynyddoedd hynny, chi'n cofio, oedd na newid wedi bod. Oedd Nebuchadnezzar, fel petai, di gweld mwy a mwy o'r gwir dduw. Ac oedd pethau fel petai nhw'n edrych lan, pethau'n mynd yn dda, ac yna mae Nebuchadnezzar di mynd ac ychydig wedyn pwy sydd ar yr orsedd ond Belshazzar. A Daniel am gyfnod wedi cael ei wthio i'r neilltu nes bod yr arglwydd yn dod o fe i nôl i wasanaethu'r deyrnas eto, ond oedd Daniel ar y pwynt yma. Mae'n siŵr yn digaloni. Yr holl blynyddoedd yno o wasanaeth ffyddlon, ond nawr Belshazzar yn dod a'i ymddygiad mor ddilornus, mor bechadurus, a dwi wedi bod yn gwastraffu'n amser i. A mae Duw fan hyn yn 7fed bennod yn rhoi persbectif cywir i Daniel, a mae'r arglwydd yn ei ras yn rhoi persbectif cywir i ni hefyd. Bore yma, o'n i'n ystyried ein blaenoriaethau ni wrth edrych ymlaen i'r flwyddyn nesaf. Mae hynny'n bwysig. Mae'n dda bod ni'n ystyried beth i ni'n dymuno, beth i ni'n gobeithio i fod yn wir dros yr wythnosau a misoedd, y flwyddyn a'r blynyddoedd i ddod. Ond mae'n berygl hefyd yn does. Os i ni dim ond yn meddwl am heddi, fori, mis nesaf, yr tymor byr fel petai, mae'n y berygl bod ni'n digaloni. Achos allai sicrhau wrthoch chi, beth bynnag yw ein bwriadau a'n dymuniadau ni am y flwyddyn, nawn nhw ddim gweithio allan fel i ni'n gobeithio. Fydd na bethau mynd o'i le, fydd na bethau mynd yn wahanol, fydd na siomedigaethau yn codi i ni, ac os yw'n persbectif ni just ar yr wythnos nesaf, neu just ar ryw gynllun sydd gyda ni ar gyfer y tymor yma, neu'r flwyddyn yma, ni'n gosod yn hunan mewn perygl mawr. Mae'n rhaid i ni gael persbectif. Persbectif tragwyddo mewn gwirionedd. A mewn ambell i fan yng Nghaerdydd, mae'r arglwydd yn rhoi'r persbectif yna i ni. Mae fel petai Duw ei hun yn cymryd y camera ac yn zooma allan, yn dangos i ni, yn dangos i Daniel fan hyn, ond yn dangos i ni hefyd y darlun mawr. Felly beth yw'r darlun mawr? Beth sy'n wir? Beth sy'n mynd i fod yn wir yn y dyfodol ac hyd ddiwedd amser? Wel, y peth cyntaf mae Duw yn dangos i Daniel, y pwynt cyntaf ni heno yw hyn, teyrnasoedd reibus y byd. Mae Daniel yn derbyn y weledigaeth yma. Y gweledigaeth brawychus, mae'n codi braw arno fe. Falle wrth i ni ddarllen y disgrifiadau mae clywed am y bwystfilod neu'r anghenfilod dychrynllyd yma. Ni jyst yn darllen o diddorol.
Ond oedd Daniel yn gweld y pethau yma yn fyw yn ei lygaid, a maen nhw'n ei ddechrau yna. Felly beth yn union mae'n gweld? Wel, ni'n clywed am yr 4 bwystfil yma. Ac yn nes ymlaen yn y bennod, mae'n esboniad yn cael ei roi i ni. Beth yw'r 4 bwystfil yma? Wel, 4 brenin, neu 4 brenhiniaeth, neu 4 teyrnas sydd gyda ni fan hyn. Teyrnasoedd oedd yn mynd i godi yn y dyfodol i Daniel. Ac a dweud y gwir, ni wedi clywed am y 4 yma yn barod. Mewn breuddwyd gafodd Nebuchadnezzar. Nid bwystfilod o'n nhw'n cael ei disgrifio fel ar y pwynt yma, ond fel delw. Chi'n cofio'r ddelw fawr yna welodd Nebuchadnezzar? Yr pen o aur, ac yna oedd gennych chi yr fron a'r breichiau o arian, a wedyn mynd lawr yn doedd yr metalau gwahanol yma'n mynd lawr 1, 2, 3, 4, ac y traed yna, 10 bus ar y gwaelod wrth gwrs y traed. Wel, mewn ffordd, beth sydd yn ni nawr yw meddwl amdano fe efo symbolau gwahanol. Nid delw, ond mae gennym ni bwystfilod. Ac yn lle 10 bus ar y diwedd, 10 corn ar y 4 bwystfil. Felly fod yna chydig o ddadle, gallwch chi fynd a darllen mwy am hyn, yr esboniad syml, esboniad cliria, yw mae y 4 bwystfil yma yw Babylon, yna Media Persia, yna'r Groegiaid, ac yna Rhufain. Ac mae pobl yn dadle, fel fi'n gweud dros hyn, ond yn rhoi resymau pam fod llew yn darlun da ar gyfer Babylon fel un sydd yn eiraidd ac yn llewyrchus. Mae ydych chi yr arth, y Mediaid Persiaid yn bobl oedd yn ffyrnig iawn fel arth, jyst eisiau rheibio a dinistrio. Y Groegiad fel y llewpart yma, fel y denydd yn Ion o'n chwym, oedd yn anhygol sydd oedd y Groegiad wedi trechu a chymryd drosodd y byd fel oedd e'n cael ei adnabod ar y pryd ac yna Rhufain. Y 4 bwystfil yma sydd ddim yn cael ei gymharu i anifail. Mae'n fwy brawychus, mae'n fwy arswydus, mae'n fwy erchyll, mae'n gryf eithriadol. Nawr beth mae'r delwedd yma fod i gyfleu? Wel, mae'n llawer eto gallwn ni fynd i fanylion a trial dadansoddi yn ddwfn, ond yn syml, beth sy'n cael ei gyfleu i Daniel ac i ni fan hyn, yw fod teyrnasoedd y byd yn rheibus. Mae teyrnasoedd y byd yn ddychrynllyd. Mae bethau da yn gallu bod yn perthyn iddyn nhw. Enghraifft, mae'r sôn yma bod y llew yn cael ei godi fyny a'i osod ar ei draed fel bod dynol. Yn debyg i sydd oedd Nebuchadnezzar am gyfnod fel petai wedi cael ei godi lan a bod yna rhyw ddaioni hyd yn oed yn perthyn i y deyrnas yma. A wrth gwrs, mae Duw yn ei ras yn rhwystro drygioni y byd, yn rhwystro pechod teyrnasoedd y byd. Mae Duw yn ei ddaioni a'i heilioni a'i ras yn gallu gwneud pethau da trwy bobl pechadurus fel chi a fi. Ond yn gyffredinol beth mae Daniel fod i weld, beth i ni fod i sylweddoli am y teyrnasoedd yma yw ei bod nhw yn rheibus. Maen nhw'n codi o'r môr. A'r môr yn y Beibl, mae'n symbol yn dydi o anrhefn, o farwolaeth, o rhywbeth afreolus. A dyna sydd yn wir am y teyrnasoedd yma. Mae yna frwydro, mae yna rwygo, mae yna waed, mae yna sathru. Mae nhw'n
Maen nhw'n hunanol ac yn falch. Dyna sy'n cael ei bwysleisio tu ar diwedd yn dyfe. Yr corn bach, nhw'n ei ddod nôl at hynny, ond yr corn yma, mae'n llawn balchder. Mae'n y bwerau, ysbrydol, drygionus ar waith yn y byd. A mae angen i Daniel sylweddoli hynny, a mae angen i ni sylweddoli hynny hefyd. Pan welon ni'r ddelw yna, oedd e'n edrych yn ddigon ddiniwed mewn un ystyr yn doedd. Fan hyn, i ni'n gweld, wel, tu ôl i'r awdurdodau, tu ôl i'r llywodraethau, tu ôl i'r arweinwyr, tu ôl i'r gwleidyddion, tu ôl i'r polisïau, tu ôl i'r teyrnasoedd, y brenhinoedd, yr ymerodraethau gwahanol yma, mae yna bwerau ysbrydol ar waith hefyd. A maen nhw'n fawr, a maen nhw'n ddychrynllyd, maen nhw'n ddigon i godi ofn arnoch chi. Mae Daniel yn gweud yn adnod 15, roeddwn i, Daniel, wedi fy nghynhyrfu'n fawr a brawychwyd fi gan fy ngweledigaethau. A dyna ddylsa fod yn wir, i ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni a fe ddylsa'r pethau yma. A pan chi'n darllen hanes, chi'n darllen am ymddygiad rai o'r brenhinoedd gwahanol yma a'r teyrnasoedd yma, mae'n frawychus, mae'n weidlyd, mae'n ofnadwy, mae'n ddinistriol. Pam? Wel, am ein bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Dyma pam yr teyrnasoedd yma'n cael ei disgrifio fel bwystfilod, fel anifeiliaid. Hynny, maen nhw'n llai na dynol. Maen nhw'n llai na'r hyn mae Duw wedi fwriadu. Maen nhw'n llai na'r hyn o Duw wedi ein creu ni ar ei gyfer. Mae'r adegau hynny pan mae teyrnas yn behafio yn dda, maen nhw'n dod yn ddynol fel petai, ond bwystfilod ydyn nhw. Heblaw am hynny. A felly, dwi ddim yn syni ni, ydy wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n clywed fod yna wrthwynebiad yn cynyddu tuag at pobl yr arglwydd. Ac eto mae yna dipyn o anghytuno fan hyn. Fi'n credu mae'r ffordd symlau ni'n gallu deall yr corn bach yma yw mae cyfeiriad sydd gyda ni fan hyn at yr angrist. Ni'n darllen mewn manna eraill, a mae'n dod yn amlycach eto yn y Testament Newydd, fod yna gyfnod yn mynd i fod, cyn y diwedd. Cyfnod pan fydd gwrthwynebiad yn erbyn Cristnogion yn gweithygu, yn dod yn fwy ac yn fwy ffyrnig, a bydd hynny fel petai'n cael ei grynhoi mewn unigolyn. Fe fydd yna anghristiau lawer wedi ymddangos drwy'r canrifoedd. Esiample o bobl sydd yn erlyd saint Duw, ond cyn y diwedd fe fydd yna un. Y corn bach yma yn treithi balchder. A mae'n ymddangos fel petai teyrnasoedd reibus y byd a'r unigolyn yma, a'r anghrist yma, mae'n ymddangos fel petai nhw'n mynd i ennill, yn dydi? Maen nhw mor fawr, maen nhw mor nerthol, maen nhw mor frawychus, mae'n edrych fel bod nhw'n mynd i gario'r dydd. Ni'n clywed tua ddiwedd y bennod, adnod 24, saif y 10 corn dros 10 brenin fydd yn codi. Daw un arall ar ei hôl yn wahanol i'r lleill yn darostwng 3 brenin. Bydd yn herio'r goruchaf ac yn llethu saint y goruchaf. Ac yn cynllunio i newid y gwyliau a'r gyfraith a chaiff awdurdod drostynt am dymor a thymhorau a hanner tymor. Hynny yw, am gyfnod o amser, mae'r un yma sydd yn codi ei ddwrn yn erbyn Duw ac sydd yn sathru y saint a'n draed, mae fel petai yn mynd i lwyddo.
Mae eisiau ni gael perspectif. Perspectif cywir ar y byd ac ar deyrnasoedd y byd. Nawr fi wedi gweud o'r blaen, a mae'n bwysig bod ni'n cydnabod bod na ddaioni. Mae yna ras cyffredinol. Dydy'r byd a teyrnasoedd y byd ddim mor wael ag y gallen nhw fod. A diolch byth i ni ddim mor wael ag y gallen ni fod chwaith. Ac eto, mae eisiau ni sylweddoli hyn. Fod na bwere ysbrydol drygionus ar waith. A fod yna wrthwynebiad yn mynd i fod ac yn mynd i ddod ac yn mynd i weithygu ac yr awgrym yw fydd na ddyddiau tywyll cyn y diwedd. Dyddiau lle byddwn ni yn meddwl fod y cwbl ar ben. A bod yn ffydd ni wedi rhoi yn y lle anghywir hyd yn oed, achos bod y gelyn mor gryf ac i weld yn llwyddo. Mae angen perspectif. Achos os mae dyna'r cwbl o Daniel wedi weld, byddwn y lle i ddigaloni. Byddwn y lle fel Daniel i gynhyrfu a brawychu ac i beidio allu cysgu yn os mwyaf. Ond nid dyna'r cwbl mae Daniel yn ei weld, yfe? Na. Gadewch chi ni ddarllen ymlaen, gadewch chi ni gael y perspectif llawnach yma. Nawr, y perspectif llawnach yw teyrnas tragwyddol Crist. Mae yna deyrnasoedd reibus yn y byd yma, ond mae nhw dros dro, oherwydd teyrnas tragwyddol Crist. Nawr, os chi'n darllen yn ofalus, mae'n amlwg, hyd yn oed o'r cychwyn, fod Duw mewn rheolaeth. Drwchwch eto'r adnod 2. Yn fy ngweledigaeth yn y nos, gwelais 4 gwynt y nefoedd yn corddi'r môr mawr. Hynny yw, cyn bod ni hyd yn oed yn clywed am yr bwystfilod reibus yma, ni'n clywed am wynt y nefoedd. Bod Duw yn sofran, bod Duw yn gor-uwch lywodraethu. Dyw'r rai yma sydd yn codi yn ei erbyn ac yn ei wrthwynebiau, dyn nhw ddim yn fwy na fe. Dyn nhw ddim hyd yn oed ar yr un lefel a fe. Duw sydd yn rheoli. Mae'n bwysig bod gyda ni y perspectif yna, fod Duw yn gallu delio gyda'r rhain fel mae e'n gweld yn dda, pryd bynnag mae yn gweld yn dda. Darllen yn dyn i'r adnod 11 a 12. Oherwydd sŵn geiriau balch y corn, daliais i edrych, fel roedden nhw'n gwneud hynny lladdwyd y bwystfil. A dinistrio'i gorff a'i daflu i ganol y tân, collodd y bwystfilod eraill ei harglwyddiaeth. Ond cawsom fyw am gyfnod a thymor. Hynny yw, mae'r cwbl yn nwylo yr arglwydd. Mae mewn rheolaeth. Dwi ddim hyd yn oed angen ymladd yn ei herbyn nhw, mae jyst angen dweud y gair. A mae hynny fel petai'n dod mwy a clir wrth i ni ddarllen adnodau 13 ac 14, y disgrifiad anghymharol yma o'r arglwydd Iesu. Fel roeddwn yn edrych ar weledigaethau'r nos. Gwelais un, fel mab dyn, yn dyfod ar gymylau'r nef. A daeth at yr hen ddihennydd a chael ei gyflwyno iddo. Roddwyd iddo arglwyddiaeth ac ogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. A mae ei arglwyddiaeth yn dragwyddol a digyfnewid, a'i frenhiniaeth yn un na ddinistrir. Mae Daniel yn gweld rhywbeth rhyfeddol fan hyn yn dydi. Mae'n gweld yn gyntaf yr un yma, mae'n cyfeirio ato fel yr hen ddihennydd. The Ancient of Days. Mae'n cael rhyw arglwydd
argraff o ddiw y tad a'r ei orsedd yn barod I farnu. Ac yna, mae un. Nid bwystfil. Dwi ddim yn ymddangos ac yn dangos ei nerthau fel yr bwystfilod yna fai, efo'i danedd a'i cryfangau. Na, mae ein ymddangos fel mab dyn. Mae'r gwrthgyferbyniad yna mor bwysig yn dydi? Pwy yw e? Sut un yw e? Mab dyn. Gwir ddyn. Un oedd Duw wedi fwriadu I fod ar yr orsedd. A mae e'n dod. A mae'n ymddangos ger bron yr hen ddihennydd. Mae'n cael ei gyflwyno iddo fe. A mae'n dderbynio. Ac felly mae yn teyrnasu. Ni'n clywed fan hyn am deyrnas tragwyddol yr arglwydd Iesu Grist. Faint o hyn bod y Daniel wedi ei ddeall I ni ddim yn gwybod. Nôl yn yr breuddwyd Nebuchadnezzar, oedd wedi clywed am y garreg fach yma. Chi'n cofio yn dod ac yn dinistrio yr ddelw yna ac yna'r garreg yna'n tyfu yn fynydd ac yn llenwi'r ddeiar. Wel, fan hyn nawr, mae hi'n gweld o ongl arall, nid carreg nawr, ond person. Person yn dod I deyrnasu. Person sydd yn dod I deyrnasu lles a daioni, a hynny am byth. Am byth, nid fel teyrnasoedd y byd sydd dros dro ac yn dod I ben yn y foment mae Duw yn gweud hynny, ond teyrnas a brenhiniaeth, tragwyddol a digyfnewid a na ddinistrir. Daniel yn rhagweld y Meseia. Yn rhagweld yr arglwydd Iesu Grist nawr. I ni'n freintiedig. I ni wedi bod yn canu am gwir Meseia Daniel yn dyn ni. Dros y Nadolig. I ni'n gwybod mwy amdano fe nag oedd Daniel. I ni'n gwybod beth nath I gostio I hyn I ddigwydd. Be nath gostio iddo fe fod yn frenin am byth. Ni'n gwybod fod wedi dod a wedi gwynebu pwerau drygionus y byd, fod wedi sefyll yn gadarn hyd y diwedd, fod wedi cael ei demtio am bob ffordd, fod wedi cael ei wrthod gan ei bobl, gan y byd, fod y pwerau ar y pryd wedi ceisio I gorau i'w ladd a'i ddinistrio a cael gwared arno fe am beth a fe nath e fa. Fe nath e dderbyn ar ei hun canlyniadau ein beth yw'r gair fi eisiau, ein bwystfildranu. A nath atgyfodi. Ac mae'n ymddangos ger bron y tad. A mae'n dderbyniol, mae fywyd perffaithau yn dderbyniol, a mae waith orffenedig yn achub ei bobl yn dderbyniol. Ac un dydd fe fydd e'n dychwelyd ar y cymylau, mwyn cwblhau ei waith, mwyn dinistrio holl bwerau drygionus y byd, mwyn barnu pechod, mwyn casglu ei bobl ato fe ei hun, a bod gyda nhw am byth. Nawr, gallwn ni stopio fyna, gallwn ni, a dweud bod hynny'n ddigon. I wybod fod pechod yn mynd I gael ei gosbi, I wybod fod drygioni yn mynd I ddod I ben rhyw ddydd, a bod cyfiawnder yn mynd I deyrnasu. Bydde hynny'n ddigon I ddelio gyda'n ofnau ni, gyda'n pryder ni,
gyda'n anobaith ni. Bydde fe'n ddigon heno jyst i wybod beth bynnag a ddigwydd eleni, mae Duw yn teyrnasu. Falle bydd y bwystfilod reibus i'w weld yn llwyddo eleni, ond i ni'n gwybod diwedd y stori. A mae hynny'n ddigon. Ond wrth gwrs, mae yna fwy. Mae yna rhywbeth hyd yn oed... Wel, mae'n un ystyr yn fwy ryfeddol gyda ni fan hyn. Un pwynt ola'n fyr. Ni'n clywed fan hyn am deyrnas graslon y saint. Nes i ni gael hyn yn ein persbectif ni hefyd. Teyrnas y saint. Nes i sôn wrth basio'n gynharach, mae'r bwystfilod yma a'r cairn yma, maen nhw'n cynrychioli yn rhannol brenhinoedd, ond hefyd yn cynrychioli eu teyrnas nhw, eu pobl nhw. Hynny dyw brenin ddim yn frenin in isolation. Mae brenin yn frenin ar bobl, yn dydy, ar deyrnas. A mae'r un peth yn wir am fab y dyn. Mae'n frenin ar bobl. Mae'n ddiddorol, falle wnaethoch chi sylwi wrth i ni ddarllen. I ni'n clywed yn y lle cyntaf am yr un yma. Mab y dyn sydd yn dod. Fe sydd yn ymddangos. Unigolyn yn dod ac yn cael ei dderbyn gan yr hen ddehenydd a roddwyd iddo adnod 14 a'r glwyddiaeth a gogoniant ac yn y blaen. Ond wrth i ni ddarllen ymlaen, mae yna rhywbeth yn newid. Adnod 18. Bydd saint y goruchaf yn derbyn y frenhiniaeth ac yn ei meddiannu'n oes-oesoedd. Adnod 21. Dyma'r corn a welais yn ryfela yn erbyn y saint ac yn ei trechu hyd nes i'r hen ddehenydd ddyfod a dyfarnu o blaid saint y goruchaf ac i'r saint feddiannu'r deyrnas. Ac yn adnod 27, roddir y frenhiniaeth a'r arglwyddiaeth a gogoniant pob brenhiniaeth dan yn hef i bobl saint y goruchaf. Brenhiniaeth dragwyddol fydd ei brenhiniaeth hwy. A bydd pob teyrnas yn ei gwasanaethu ac yn ei fyddhau iddynt. Yr un yma, yr un fel mab y dyn, yr un sydd wedi ennill y fuddugoliaeth, sydd wedi ennill pob hawl ac awdurdod a mawr hydy iddo fe ei hun, mae'n dewis peidio eu cadw nhw iddo fe ei hun, ond ei rhoi nhw, a'i rhannu nhw gyda'i bobl. Mae'r saint, hynny yw pobl yr arglwydd. Y rai hynny mae Duw wedi gosod ar wahân, a'i neilltuo, a'i hethol, a'i hachub, a'i galw yn bobl arbennig iddo fe, i ni yn mynd i gael teyrnasu gyda Christ. I ni'n mynd i gael rannu yn ei etifeddiaeth. I ni'n mynd i gael rannu yn ei ogoniant. Dyma'r persbectif sy'n rhaid i ni gadw, eleni. Un dydd, byddwn ni yn rhannu yn nheyrnas Crist. Un dydd, byddwn ni yn ymddangos ger bron y tad, bydd y llyfrau o bethau'n cael ei agor, byddwn ni'n cael ein galw i gyfrif, a bydd e'n dyfarnu o'n plaid ni, nid oherwydd ni, ond oherwydd mab y dyn, a bydd yr arglwydd Iesu yn ein casglu ni ato fe, ac byddwn ni'n cael mynd i fewn i fwynhau y deyrnas mae'n rhannu gyda ei bobl. So os beth sy'n digwydd leni? So os be mae pobl eraill yn dweud amdano ni leni. So os be mae pobl eraill yn gwneud i ni leni. So os sawl gwaith i ni'n llithro ac yn methu ac yn cael ein siomi a phob peth arall eleni.
dyma'r persbectif ni'n gorfod ei chadw. O, mae yna fwy stfilod, reibus a'r waith, ond maen nhw'n mynd i ddod i ben. Mae yna deyrnas tragwyddo yn barod wedi dechrau yn yr arglwydd Iesu Grist. A pan ddaw e nôl, cawn ni deyrnasu gyda fe. Am byth. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu. Rwy'n 680 yn y llyfr yma, a nid camgymeriad yw hynny. Nath ni ganu yr emyn yma ar ddechrau'r oedfa, ac o'n i'n tybio, falle bydde fe werthfawr, a falle ar ryw arwyddocad pellach i'w chanu ar y diwedd hefyd. Wel yn dyfod ar y cwmwl. Mawr yw'r enw sydd o'n awr. Ar ei fraich ac ar ei forddwyd sgrifennwyd iddi law. Hallelujah. Groeso, groeso add fwyn. O'i, nawr ni sefyll i ganu dyn ni.
arglwydd i ni am weddio gyda dy saint i dros canrifoedd. Yn gweud tyrd arglwydd Iesu, tyrd yn fuan. Nid y hei am dy ddyfodiad di. Ac gofyn arglwydd arno ti'n helpu ni fod yn barod i'th groesawu di, sgweli di fod yn dda. A mi'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiad yr arglwydd Iesu Grist, mab ydy. Amen.